بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. Вай аль-кабаир, даккхий къинош олуш долу жайна доьшуш ду, пхиъалгӀа долуш долу доккха закат дӀа ца далар ду. Закат иза цхьа билгалбаьккхина болу барам даьхни вовшахкхетташ, цу тӀера цхьа билгалбаьккхина барам билгалбаьхна болчу нахана дӀадалар ду. Шен дуккха даьхни долуш волу стаго Ӏелам стаге хаьттичхьана, цо хьадуьйцург ду хӀун дан деза. Делахь цхьа сурт коьрта чу хӀоттадалийта цхьа ши-кхо масал далор ду вай. Масалан, 30 бежана йолу стаго шарахь цунна долахь лаьтта йогӀуш, кхин кӀезиг ца луш, яжош лелош йогӀуш, тӀаккха цу тӀера цхьа бежана дӀаяла еза цо. 40 уьстагӀ бу, шарахь цунна долахь лаьтта йогӀуш, кхин кӀезиг ца луш, дажош лелош уьстагӀий догӀуш, цу тӀера цхьа уьстагӀ дӀалур бу цо. 85 граммов деши ду, я оццул деши эцал ахча ду, шарахь кхин кӀезиг ца луш, оццул я кхин а дукхох цунна долахь лаьттанехь, 2%, 8% дӀалур ю цо. Йохка-эцар лелош верг я яккхий аренаш дӀайийна ялта кхиош верг, цара шен хатта-хаттина дала дезаш шуна закат дӀалур ду. Закат дӀа ца далар доккха хила долу къа ду, АллахӀ Дала аьлла, ма йоккха декъазалла ю-кх ширк деш болчу нахана закат дӀа ца луш берш бохуш. Ширк деш болчу нехан хьал муха ду, цхьаъ делахь Делаца йолуш йолу юкъаметтиг галъяьлла церан, АллахӀца накъост лаьцна, АллахӀна тӀе харцо кхоьллина. ШолгӀа халкъаца йолуш йолу юкъаметтиг вон ю церан, халкъана дика ца до цара, церан хьакъ дӀа ца ло цара. АллахӀ Дала аьлла, деши а, дети а гул а дина, цу тӀера закатан АллахӀан новкъахь и закат дӀа ца луш болу нах, цаьрга лазош хила долу Ӏазапаца кхаъ баккха ахь, къематдийнахь цара закат дӀа ца луш лаьттина долу и даьхни жоьжахатин цӀера тӀехь доха а дина, иза церан хьенаш тӀе а, агӀонаш тӀе а, бакъаш тӀе а хьоькхург ду-кх, хӀара ду шуна аша гулйинарг, шайна кхунах Ӏазап Ӏовша аьлла, цу тӀера закат дӀа ца далар бахьана долуш. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а эмкали, я бежани, я жан да ма вац цу тӀера закат дӀа ца луш хила волу, кхана къематдийнахь йоккхачу аренгахь иза охьа а виллина, цунна тӀехула цунна даьхни дехьа доккхуш, сехьа доккхуш, оцу даьхнеша цунна тӀе когаш бетташ, шайн маӀаш етташ, 50 шарахь, 50 000 шарахь деха хила долу къематдийнахь иза цигахь Ӏиллош, цунна и таӀзар деш бен. Цул тӀаьхьа я жоьжахати чу, я ялсамани чу цхьана вахийтург ву иза Дала. Оццул деха де ду иза, 50 000 шо ду а, цхьаболчу нахана Дала дайдерг ду иза, цхьана дийнахь, ах дийнахь, цхьаболчарна дахдерг ду а, 50 000 шарахь. Ткъа и закат дӀа ца луш волчу стагана оццул дахдина, цул тӀаьхьа бен цунна воьрза меттиг билгал а йоккху яц. Цхьа а хазнан да ма вац цу тӀера закат дӀа ца луш, кхана къематдийнахь цу хазнах цунна текхар гина, и цунна тӀетосуш бен, боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу Бакр Сиддикъо Пайхамар дӀакхелхинчул тӀаьхьа закат хьалург дац аьлла дуьхьал бевлла болчу нехан хьокъехь аьлла-кх: «Валлахи, цара Пайхамар заманчохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀалуш хилла волу цхьа газан буьхьиг хьа ца луш уьш дуьхьал бевлча, цу тӀера а царна дуьхьал тӀом барг ма бара ша». АллахӀ Дала боху, ма моттийла-кх АллахӀ Дала Шен комаьршонах делла долчу даьхнина тӀехь сутарло еш болчу нахана, и сутарло яр шайна дика ду ма моттийла царна, дӀа ца луш, чохь дӀадиллина латтар дика ду ма моттийла царна, мелхо иза царна вон ду хьуна, кхана къематдийнахь цара йина йолу и сутарло, и сутарло еш латтина йолу даьхни церан коча хьарчорг ду хьуна. Муха хьарчорг ду? Пайхамара билгалдина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах текхар гина, коча а тесна, оцу текхарго такхина жоьжахати чу вуьгург ву аьлла. Стигалахь, латта тӀехь мел дерг АллахӀан долахь ду-кх, аша мел деш дерг АллахӀ Дела гуш ву-кх. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, закат хьа ца луш волчун хьокъехь, вайна закат хьа ца луш волу стаг, цуьнгара и закат хьаоьцург ду вай, кхин а цунна ах даьхни цунна таӀзар деш хьаоьцург ду вай, АллахӀ Дала тӀедиллина ду иза аьлла. Йоккха хьадисан насх дина боху ШафиӀис, кхунна маьӀна хӀун ду, закат хьа ца луш цхьа стаг ву, хьала бусулба нахана хьалхаваьллачо цуьнгара хьаэцна и закатан болу барам мискачу стагана дӀалург ду. Кхин а цунна Ӏамош иза закат хьаладала дезий, ах даьхни хьаоьцург ду. ТӀаккха ШафиӀис боху, цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнгара закат хьаэцча кхачо ю аьлла, яра хьукам дӀадаьккхина боху. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара жоьжахати чу гӀург верг кхоъ ву. Нахана тӀехӀиттина волу куьйгалхо ву, цаьрца цхьаьна харцо а лелош, къиза а волуш волу. ШолгӀа верг, дуккха а даьхни а долуш, цу тӀера закат дӀа ца луш волу бахаман да ву, кхоалгӀа верг кураллаш еш волу къен стаг ву. Куралла хьаа йичи а доккха къа ду, делахь цхьа а куралла керахь хӀума доцуш волу къен стаго йичи кхин а доккха къа ду, кийрахь боьха хилар гойтуш ду къечу стаго кураллаш яр къаьстина. Ӏабдулла бин МасӀуда элира, Дела реза хуьлда цунна, шуьга омра дина-кх ламаз дӀахӀоттае, закат дӀало аьлла. Закат дӀа ца лучун ламаз хирг дац аьллера боху Ӏабдулла бин МасӀуда, Дела реза хуьлда цунна. Закат дӀадалар доккха йолу беркат ду, АллахӀ Дела реза хуьлуш, бусулба нах вовшах безаш, нахана юкъахь уьйр тасалуш, экономика хьалаойбуш хӀума ду. Закат дӀа ца далар АллахӀ Дела реза воцуш хӀума ду, хьагӀ, нахана юкъахь хьагӀ яржош хӀума ду, беркат дӀадоккхуш хӀума ду, юьртахь, и закат дӀа ца луш йолу юьртахь Делан къинхетам кӀезиг хилийтуш хӀума ду. Царна тӀе бохам тӀебаха кхерам болуш хӀума а ду уьш, ша дерриш жайнашкахь билгалдина ду. Иштта закат дӀа ца далар къа хӀун ду кху хьадисашкахь, аяташкахь билгалди, АллахӀ Дала ларбайла вай и закат дӀадала таро а йолуш, закат дӀа ца луш хиларх. Закат дӀалуш верг шена Дела реза хилар лохуш хилчахьана, цунна чӀогӀа мерза ду и дӀадалар. ДӀалуш ерг 2%, 3% бен яа яц, дӀалушчуьнга ца хьежаш, шена тӀаьхьадуьсучуьнга хьаьжчахьана, кхин атта ду цунна дӀадала. Нахана дӀалучу хенахь хуьлуш йолу марзо, иза даггара дӀалуш волчун карорг ю, ца луш волчун цкъа а карорг йолуш марзо яц иза. ЯлхолгӀа долуш долу доккха деций, ненаций вон хилар ду. АллахӀ Дала аьлла, хьан Дала амру дина-кх, шена бен Ӏибадат ма де, деций, ненаций дика хила аьлла. Хьуна гергахь цуьшинах цхьаъ я шиъ къанале кхачахь, цуьшинга уффай ма аьллехь, ши човха а ма делахь, цуьшинга сийлахь хила долу дош аьллехь, сийсазаллин, охьатаӀаран къинхетамах болуш болу тӀам цуьшинна лахбай охьатаӀабелахь. АллахӀ Дала аьлла, адаме весет дира-кх деций, ненаций дика хила аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даккхий хила долу къинош дийций ша шуна аьлча, уьш дуьйцучу хенахь цу юкъе хьахийра-кх деца-ненаца вон хилар. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дела реза хилар да-нана реза хиларгахь ду шуна, АллахӀ Дела оьгӀаз вахар да-нана оьгӀаз дахаргахь ду шуна аьлла. Бакъду, кху юкъе хьахадан вай, масалан, дас-нанас хьарам хӀума де бахахь, тӀаккха дайша яц, вай дуьйцуш дерг, вай дайша-наноша вайга вон хӀума де аьлла а дац, дикачу хӀумангахь я хьаналчу хӀумангахь ду-кх. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الوالد أوسط أبواب الجنة». Да хилча нана тӀех хьакъ долуш ю. Ялсаманенна юккъера неӀ ю-кх аьлла. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, Ӏеламнаха аьлла, уггаре а чӀогӀа ялсамане вуьгуш долу хӀума ду аьлла, деца-ненаца дика хилар. Кхечара аьлла, ялсаманен бархӀ неӀ ю, уггаре а царех гӀолехь йолуш йолу неӀ деца-ненаца дика хилча цига чу вахалуш ю аьлла. Абу Дардас элира боху, хьайна лаьхьа и неӀ ларъелахь, хьайна лаьхьа зехьа яйлахь, дика хила хьайна ду хьуна, вон хила хьайна ду хьуна, кхерам тосуш, безам бахийча аьлла дош ду. Пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамане наной когаш кӀелахь ю аьлла. Оцу хьадисе зӀе хий гӀийла ялахь, сахьихь долуш дена хьадис ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана сахьабичуьнга хьайн ненан юххехь Ӏе хьо, цунна когаш кӀелахь ю хьуна ялсамане аьлла. Иза сахьихь хьадис ду. Элчанна тӀе а веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана стага гӀазоте ван пурба дехча, Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дай-наний дийна дуй хьан аьлла. Ду аьлча, Пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьшингахь гӀазот дехьа аьлла. Цо хӀун гайта? Деций-ненаций дика хилар доккха гӀазот хилар гайта цо. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн ненаца дика хилахь, хьайн деца дика хилахь, йишаца, вешаца, герга-гергара волчуьнца. Хьайн юххе мел хили, дукхах диканаш хила веза-кх хьо. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамани чу гӀург вац-кх деца-ненаца вон верг, я тӀехбеттамаш беш верг, я даимна къаьркъа молуш верг, я бозбуунчалла лелош верг. Ӏабдулла бин Ӏумарс боху, Дела реза хуьлда цунна, цхьа Ӏарбо веара Пайхамар волчу, цо элира: «Даккхийрий къинош хӀун ду дийцахьа», – аьлла. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «АллахӀаца накъост лацар ду». Цул тӀаьхьа муьлха ду аьлча, Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Деца-ненаца вон хилар ду». Цул тӀаьхьа муьлха ду аьлча, чу озош долу дуй баар ду, элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мича чу озош? Къине озош, жоьжахатин цӀере озош, харц хила болу дуй баар ду-кх. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ялсамани чу гӀург вац деца-ненаца дика воцург, Делан кхел харцъеш верг». Цхьана стаго вай Пайхамаре хаьттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша пхи ламаз дича, мархин бутт кхаьбча, закат дӀаделча, хьаж дича, хӀун хирг дара суна аьлла. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Хьо пайхамаршцаний, лакхара хила болу АллахӀан гергарчу нахацаний, сиддикъинаш, гӀазотехь беллачаьрцаний ялсамани чу хир ву-кх, деца-ненаца вон ца хилчхьана». Элчано аьлла боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Муьлхха долу къа Дала шена лайча, цунна Ӏазап ца деш, къематде тӀедаллалц бекхам дӀатоттуш бу, деца-ненаца вон хилар доцург, цунна дуьнен чохь волушшехь бекхам болабо Дала аьлла. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьзалхочо дена бекхам барг бац-кх иза, лай волуш карийча эца а эцна хьалхавитарций бен, кхин лахара долу хӀуманаш цо мел чӀогӀа дика хилча а, кхачо йина хир воцуш ду-кх. Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала неӀалт аьлла-кх деца-ненаца вон волчунна. Пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ненан йиша ненан метта хӀутту шуна. Ненан йисича чӀогӀа дика хила веза шуна. Иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаа сахьабичо Хьамзатан йоӀ ша-ша лелор яра аьлла, цара иза ша-ша дӀайига къовсабелча, Хьамзатан ненан йиша йолуш волу сахьаби вуй, цуьнга дӀайигайтина-кх, цуьнан ненан йиша хьоьгахь маре ю, ненан йиша ненан метта хуьлуш ю, шайн хӀусамехь лела еза аьлла, Хьамзат дӀакхелхинчул тӀаьхьа. Вахб бин Мунаббихс аьлла, АллахӀ Дала элира Мусайга аьлла: «ХӀай Муса, да-нана ларалахь, бакъволу да-нана лерина волуш волу стаг АллахӀ Дала цунна оьмар яхъя, цунна дика хила волу доьзалхо а ло. Деца-ненаца вон хила волу стаг АллахӀ Дала цунна оьмар яцъя, цунна вон хила волу доьзалхо а ло». КаӀбул Ахьбарс аьлла-кх, жуьгти ву иза, ийман диллина волуш волу. Шен дегӀ карахь долу Делора, АллахӀ Делора, АллахӀ Дала цхьа лай деца-ненаца вон хилча, цунна Ӏазап сиха дархьама, дуьнен чуьра цунна оьмар кӀезиге дӀа ма юьгу иза. ВаллахӀи, АллахӀ Дала шена цхьа лай вахийта лиъча, и деца-ненаца дика а хили, тӀаккха дуьнен чохь дуккха а веха иза, цунна диканаш кхин алсам довлийтархьама. Адам шен хан кхаьчна лаш ду, делахь и шадерг Делан кхелаца ду-кх, цунна хан яхъяр, яцъяр Делан кхелахь сецна лаьттина хӀума ду иза. Маца кхелхург ву, тӀаккха дика стаг, деца-ненаца дика верг дуккха а вахийча меттигаш ю-кх боху Дала. Абу Бакр бин Аби Марьям бохуш волчу Ӏелим стага аьлла, ша Товрат чохь дийшира, дена тоьхна волу стаг вен веза аьлла. Мусан шариӀатехь иштта хилла боху кхо, Товрат чохь дара иза боху кхо. Вахб бин Мунаббихс аьлла, Товрат чохь ду, дена тоьхна волуш волу стагана тӀулгаш тоьхна вен веза иза аьлла. ХӀара вай шариӀатехь дац, церан шариӀатехь хилла кхо. ХӀун гойту, массо а шариӀаташкахь деца-ненаца дика хила веза аьлла хилар, деца-ненаца вон хилар чӀогӀа ирча лелийна хилар, къаьсттина Товрат чохь дена тохар, и тоьхнарг вен а везаш, оццул чӀогӀа ирча лелийна хилар. АллахӀ Дала деца-ненаца дика хилар лойла вайна, уьш реза хилар лойла вайна, кхана къематдийнахь уггар гӀолехь йолу оцу ялсаманин неӀаро ялсамане бахар лойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين.